ba namalo nami alu-aluhum majoto amat tari bata asa anggiat di jalo amat tari bata alu-alu nami do tanyang nami mau lihat mbak amang parbusit nami arano nga di alu-alu ko tu amat tari bata bam majo amang namalo nami godang mula mulai asa mar mula gabi mar mula horas nungawek ko memang godang mula mulai anjak magtutumar mula gabi mar mula horas asa beno mo mamu sa godang na patuluhon ba magodak sobay tu amat tari bata do amat taraja na liat na lulu ranong ngewek ko ben nakikso ba to amat tari bata do amat na liat na lulu do amat taraja ba mo jokod dang liat sa liat panggabian liat do perhorasan
tema di parmusik nabi. Ala nunga mga gabi parhorasan di hami pinoparniupui di lalarohan nami dos marohat tate tabamba godak siu dok pol songoni mata ada. Jadi bamba godang siu amang namalo nami do godang pol asa marsisuka kami ati dia dong akapakaton nami no yurang yakan amaranggi di pinoparniupui asa marsisuka kami maafan.
ate. Jadi di hamu buru nami ate. Jolo saya baju hamian non baru pasat tamen do pertikiat tuh mudaka na boru keto mulai ate. Jadi kita ala jagodo meredde do manotor parambetta. Jadi idokon ada dia puta asa tapangido gedang ta marmemete. Oke. Marmemene bahita. Paro kamu dari besak kuna. Olo. Unang kolonison. Do daw mader saku. Oke. Olo hujolo majo paro men nami do anak kon nami. Do mamu inang badepingi. Oh iya, duk saya nuk kamu katur, cong kamu dah. Oke. Maju sotik naik, maju asasiat. Amang namalo nami. Alaneng marmeme na mahami. Ba maju gedang naboy kompartusi amang namalo nami.
di parmusik nami. Jadi songoni ba di hamuda parumen nami do angki nami teh. Idok nda tua si titi masih kopangi hotang do pengaruh na. Tuk songoni bena boy kami marememe yana kotor parameta saya tuh hata mana menggoki pas pasuna. Jadi songoni nama ada rok sesaat do pe studio pasat time bajo tu buru nami. Adok do honom buna akamang baru. Setabi dia ka bapakku na mangala akau makon. Dangan kamu di hutau nak bapa. Jadi mau lihat mak. Ala kau makku do mangko mendongani anak naba mau lihat mak di Tuhan. Jadi songonom ma di tulang ayal martulang dodang nomor hula-hula martulang do. Ban mabere bodo tulang bodo habi-habi. Jadi songonom matulang. Mau lihat Asaron ya kami marsoba tu edopan ditulangi. Nang pe tulang holat tangan marsoba par 10 jari-jari marsoba pa 10 sadasima jujung tulang. Tung na benon holan otik si benon nami holat tuleku do tuinang baukon nabui terbaik kami. Sikak ni pangurupion nami maradopon aka tulaku lasmar hani tulang. Nang sude matulang hamu taruli diakka naringgani namangalak pasu-pasu do hami tulang maradopok kamu anggiat hupudian nyari diakka ulaon namangihu muse boy tar pasang apa mi hamu akka tulang nami nang do akka hula-hula nami songoni ma hata siak kami beremuna nang akka burumuna tulang mau lihat ma bere nami songoni ma di akka na buru nami molo pe songoni ro komune sar sila pagarong luas sila papudi molo sara penon nama jalo sudiru hami do potanuli mau lihat ma kita hamu magodang muna jadi songono mamang parmusik nami nek kamu mazo godang sobai asaro hami marsoba tujolo ni hula-hula nami tulang nami mau lihat Gabi mak.
sidohonom muda. Songoni ma tulang tung na songoni penakin si benon ni otik so serie tulang songok kata ni nama dua nama dokon dan sudah burung nang sosako jadi belia tulang tungoti pinaben nami i segudang mari hita ganuk pinasuna songoni ma tulakku Maula ate mabere nabi. Jadi maula ate made tuhat ta ate. Iswido tang yang ni beretta nak kaning dak sudah burung nak sosako belia diok konak kaning. Magido tang yang naking beretta. Na biasanya boleh menotor hita sedo doa kamang boruto akan boruto teh tiada beretta naking madokok katai ba rak martangian mah hita tonga di bagas tate asara tur-tur akan dalam di pasarian jadi malah teh mak dihamuna bere nami do akka rombongan nah na boru nami ibe bere nami ihutur denda dakadaka berdekat do ibeng-ibeng rohamu marsob patuhami akka ula-ula muna hu mardong akebeng alani domba si donon nami dihamuna di bagas satikyon marhitihon di ulaw ni ayarkon nami do paromen nami di bagas satikyon agi matutu setio ma ay inuma tutur nang dari pasarya muna so na tutua ma si doron nami ba atur da tugu-tugu ni lobu sarbatua mamu salu naka pinaparni na boru nami do nami tuh mamu pa tugu-tugu popo so kani masih donon nami dihamuna makam natehon baha Tapasa ma, kami mabain. Oke. Abang nama lo nami. Kalau kau mau lo kami be dia roro ni bere nami, buru nami, angko buru nami. Bama godang di tahun na tio iba ko panuhatan. Pada masih tio las pada butuh hatan. Bebahi te jolo tempak na asata jalo ide haroro ni hula-hulat ta unang alaw ka satu tersuhut terkeluar hita oh iya namin na dia bangan barga sa perjolo mahamu di haroro muna jauh jalo kami asa hujau kami no nakamo na tulang nami bonanari nami dot tulang nami pediangan no mondai Lau songoni ma dia muna hula-hula nami mereka segala nani abangan. Joligora bang joligora. Tupat tayo partikinon dia muna hula-hula nami mereka segala. Oh lo atur ba? Alana siya nado haroro ni hula-hula ta. Hulala ito rahan ba? Ay dia donga tubuh ko na rosya sagala. Ay panggora tuhita na mababa. Gora na baba na. Jadi hita rombongan na sa sagala. Ala perdono do yan nanabangan. Asarare hita. Rombongan na sa sagala. So nga ninang rada ni boru nami. Rada ni hula-hula nami. Mulai sa pananyari nami sa hatu pangulian ni kanaposo. Tanong mo bihamu. Apa na nami. Marga sagala pangamay na iso. Aparadoli. Turatur barisata. Jadi songonodo papa. Bolo di hitaon ulaon memang hita do parjolo las mangi manno di pudita bona tulang bona ni ari ni alaki do di hula-hula na marang-marang gido si jalut titi maraku songoni Oh lo tulang ido songoni do. Jadi songoni ma di hita da parjolo paparan no putra sagala raja na adong na di hutau boru bere bebere asa rapak mahita di gora-gora ni dongat tubuta na rosya sagala suang songoni madihita papare ni opunta na imarata na sangapi mulai sa 1000 raja satu silau raja ala nungaro gora-gora ni dongat tubuta na rosya sagala asara pak mahita saudara dot dongat tubuta na rosya bona pasogit suang songoni nang dihamuna boru bere bebere nami asa patoro pamuna uduran nami
akalay na boru songonima gora-gora ima marga sagala na nilapo ni dongat tubutan na siya sagala na lihutaw malate. Lan do habehan. Sali masuk mamura janami. Dari ini kita rombongan nasi segala. Terlumobi hamu radani hula-hula nami. Asa bagada kamu doran nami radanami. Songani ma pinabotohon. Ihamu radani hula-hula nami. Mulai siya penanyari. Saat tu pengulian nekana poso. Nang radani boru nami. Saudura mahita radani boru. Songani ma pinabotohon. Kuhamu boru nami. Gabe hola. Boru nami. Rombongan nasi segala. Kamu hula-hula tu. Boru nami. Mana unamu? Boru nami. Di hamu ang baru nami. Bege hamujo. Hataon. Bona tulang. Perbonan bona tulang. Tulang segala. Nasiap bona dodo nasiap sigaul. Rapat masuk mahita. Nama Bapak. Abang nabalo nami. Dari aboha. Awa nga mga radya mo sudah awak kaula-ula nami. Ada deh kita. Asal simpang itu. Asa tapangido. Nah parho kau ulauta. Abang nabalo nami bamajo godang pano tahu-tahu kami ula-ula nami.
nang ngahujuh kami na king tulang nami si jalo titimbarakku padiangan ohabiahan jalo kami baharoron di nasida. Iyo? Oh lo asasani mga lusin no kami. Oh lo. Gabi oras, gabi. Ya pasatay mga tulang nami si jalo titimbarakku padiangan habiahan. Jadi songonima sesuai gora-gora ni pergelengot tamarga situ orang dihita tulang padiangan si jalo titimbarakku. Dihita padiangan asa saudurak kita. Songoni manang dohot poparan yang idoli nami si Reza Sonang. Boru bere nang dohot ibe bere nami. Asa saudura kita. Suang songoni nang dohot. Anggi pertubu nami si sada pangalena kita. Tu Reza ni mang boruta marga habian. Diamuna marga habian. Si sada pangalena boru kita tu pergalengota situ morangon. Asa saudura kita. Songoni manang dohot tulang nami sagala. Marga habiahan na sa Samosir, dohot paparan yung puta habiahan na ura patok kami na ributon, buru bere nami. So ni maro rajay hula-hula nami sigiro, nagsalu na mahula-hula nami. Sesuai doho at cara tertik na ginoran yang baruta stumorangon, tuhita mahula-hula na, padyangan dohot habiahan. So ngunin men oro, malate, habi nga na biyang baru. Namalo nami. Ala sesuai gora-gora ni pergelengon nami marga situ morang nang dison asa bajo mang musik na nahobartu siman mana mang ban bagak mana mang bagak.
Lumoy masya kamu na hula namin sagala hula padiangan habiahan anggiat matutupir man na poki balbay pasalongan pir matututur din namin sa luna luju-luju dalam di pasamutan so ni bahwa mala to kami diamu na hula namin maulate kurang madiamu raja marga sagala maulate Gabi oras ang guru. alana idokok kami na usahay tikindaro kami tutungan ibagas muna wakuy kami do set jago parong mekku do anakku mereddi jadi asa hubigi kami jo hono na do benar hebe bigi jehujolo jauh parong mekku Asa tabi jauh baru. dama tulang Molop itu kesoni do. Bahudul maju hame si boy. Oh, itu teh. Baru nami. Oh, ganito. Kasoni namang baru Diamu. bahudul doang. Keri songonon, ate akabapak ko na seto ba? Asa taday hitanong asahat, pitot taro gudang tagudang mula-mula. Ido do ba? Bolotong penon, marede helat taro pa do boruta. Pitta majo gudang ta. Gudang mula-mula soba, baru hasata Maksud selesai. tu songonon. Para si doli. Molop tu songoni pe. Nasikok ni do ne. Na jolo hudul manya kita asa merede helat taro baru tayo na urok nak kini. Ate. Oh, Songoni do ba? Nak saya jok jok pe ami do ba? jadi kamu baru nami bek kamu jauh hutulan ni hula-hulata asa boy sambil hutul nasida manganikmati lego ni paromain sambil manubak kita do nasida unggurong dehepeng ni hula-hulata marga sagalay hasatan na baru asa mareddi oke amang namalo nami itahon na ityo ipado mo meto panguhatan baru asa ityo las pado mo to hasatan
manggohinang lapaki Unaso jadi mubah Nang kodi pangarowaki Ikorang kita dadua Tudolok panang tutorua Iyo pagkalako Rahasia Laulang masay komon Asal saybon kodi lakuku Ahon irohaki Saybon mahoni koduki Sasaraho ingoruki manggohinang lakaki Unaso jadi mubah nang kodi pangarowaki Ikorang kita dadua Ratu dolok manang tutorua Iyo pandanganku rahasia Aulang masay komon Asal saybon kodi lakuku Nang sasalaho irohaki Sayhot mahoni koduki Ikorang kita dadua Ratu dolok manang tutorua Iyo pangakon Asia Aulang masay komon Asal saybon kodi Sasaraho irohaki Saybon mahoni koduki Ikorang kita dadua Ratu dolok manang tutorua Iyo pandanganku rahasia Aulang masay komon Asal saybon kodi lakuku Nang sasaraho irohaki Sayhot mahoni koduki Sasaraho irohaki Sayhot mahoni koduki Ikorang kita dadua Ratu dolok manang tutorua Iyo patangakon Asia Aulang masay komon Asal saybon kodi lakuku
raja nami di bagas setikyon. Jadi saya berita Kamu. tokin naida. Molo na sana Rasulullah potang muna. piring dope. Tokin nairo Di na bagas berita. setikyon raja nami. Mula pituk songron na boy. Ada po muna. Upatupahami di bagas setikyon. Dadalan ni hulit nami. Ang giat mamarhitehon. Buru munay na kami paruman nami. Lamu hutir-tur na kadalan ni pasaryan di hami. Yesong na tua ma sidohonon nami raja nami. Situpuhin sa kompangi hutang do pangarahu na. Tuksongon ipe si pangano do pasatami amat tadi batama namang ko kipas wasuna. Matutu. Maulate tacalang ma. Gabi. Jadi hamu baru ikat tabu. Terbakomuhon. Anak mo, gabi. Rodo hami. Oke. Hula-hula mu marga sagala nasa sagala sunga na pasah. Jolo martanggi kita sa mangan. Deke na gadang. Da. Saya Baru gadang matutuk matanggi berita kebagi gabi. kamang, Mak. Gadang berita horas termubi hamong baru nami. Deke na mok. Ang dia marhite siya nulaw na sipatu pao namang baru dah to na baru. Mok mahadol maun. Ihamu akamang baru dah na baru. Deke si tio. Saya ang dia patiu panay limon. Talumubi hamu akamang baru nami dah na baru nami. Ada itu semua ni pe. Na boy pasal tami hamu akamang baru nami. Asa dohonan nami matutu so ne tu titina ginaw pa. Gonong pangarahu na. Edek susadia pedeke. Na boy pasal tami. Saya matadi watama na pasal pasuna. So ngani ma pasal tami marunga molate hamu akamang baru nami. Jarang ma akamang baru. Maulate. Pangulo duhi ang ngamo Gabi haiso. horas. Ngarong na botas pangarok kami na. Pangulo na nami. Pangulo huria nami do ina pangulo ni huria. Di jabu dia suhu do mau masih pangano namang. Oh. Dia do lau sudi. Adong debu. Apa sah ada kita nak bilang lah. Apa sah tahu? Pakai mini tu lah. Pergi. Bukan. Di dapat jangan doa kalian asarap kasakot kita tu berita dok berita. Baru bersama musik talib. Kan? Rohami pasahaton idalas do deke datiu deke simududur agiat betul las pra dipat degang muna las pra dipat degang muna asam dudur ramu hudul kota luar mangari kojak kaden koti terlebui ma di pargula buna molo petusonan nabui terpasat kami tersat perhiti kami tulang muna pasat dok di baruko dok diberek kulas paruh teh bang dia ma pas pada pergi ngon Kamu jo sari dah ni pangulo ni huria. Idah. pasti titip Lekak mado idahan na do ikan na. Do kertas nilai do. Nah. Baru nami bade batama manggoy pas-pasuna ngajarang mak. Debata Jehovah aman nami namar habaksa di Bundo Gijang. Puji-pujian mardongan hasang apa mau sabak kami dua pembeli Tuhan. Allah di lehoko dapat dihami di bagi satikon hai pasor. Opere Tuhan ima di nambangula ulon nami sederion. Ima su nami amat nasi tumorang manggalan adat naguk. Tula ulon nasida marga segala. Allah ni ada Tuhan di bagi satikon neng mangulum hami marhidi si panganon atong jolo pasu-pasu panganon asa bang kami asa margugu kami nala mangulon nami tar mobi mamuji pasang pogwar munabade duksip pelumar si panganon dari Tuhan anon gudang naik aka edet nanai sepasauton nasida tu lelun nasida atong jongjong moho di tengah-tengah namion asa dinamamuka di bagasan dame marujung di bagasan holong ima sobele ke nami tu depanmu holan mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tujo dia muda raja di Parobas lagi tu horong di hula-hula membagi ikan Masuk tu horong di hula-hula
Olo tulang, olo tulang. Olo. Masuk Mahita, masuk mau Mbak, seragi. Olo. Persubang buat kamu Jojo ikan di Persubang. Arong do katon to tulang to Persubang buat kamu Jo. Ikan di Persubang. Persubang buat kamu Jojo. Ikan Abang. di Persubang. Abang Abu Johannes. Narajo bang. Oh. Oke. Olo. Saya bagi abu anon arong do bedongan ni sekarejo di tulang na baru bagolion ijabu di hasu tonda asa taboto. Rismek kamu ris. Tiri bok Masuk bagi baru. dosa sa mok. Buah benon. Asa tujuh udah keo. Sono saudi kamu rumunon. Abu kan lagi Dari sa berharga sagala kahila mo. duala. Toro sobi kahila mo kuida doay. Ilalaro hako asa alam takas siya Galing namin, manang nahila namin, kaya namin. Rojo Saya Jojo kamu termasuk ko amin no. Bagi di mana dik kering. Rojo mu duala ko Bagi sa sambong mu. Urubi cuma bagi ke jalo jauh kamu. Siya ko amin no. Aso terboy siya kamu manak siya kalako. Bolonong saya bola kanan. Busok kita jauh ulang. Ay di amu galing namin yun. Hela namin. Ulu ni Bela deke namin do Rojo ka Abu pinoperno punto Dua po halak. surati. Popo mabek kamu. Siya pinop Asay pa na napigla panganan nun. Nasoda, Rojo mu nasoda, kamera namin Jojo. Persubang buat Ang kahila kamu namin. lebih. Buat kamu Jojo wala, di ba? persubang tulunay. Songoni Rojo Jojo ma. na Tulunay Hita persubang. Pinopar Dua ni anak opung langsung. tau pumarsurati. Songono tabae. Baru Persubang, Opung Gordon. Parsubang. Dios Manang isi sana. macalo jalo hamu. Unga. Baru opung mian. Dios manio na halang sungom may bay. Ikan di persubang. Omma. Uru ni reke. Aro. Dina sila anak do boru. Bere. Olo. Iya. Unga. Sahab mamu se. Tu. Ikan di persubang ibu kamu je itu. Opung. Opung hado. Para benar duluk. Apa omina? Omma. Uru ni reke. Dia opa omi. Saya bernama Pak. Oke, pos ruam. Oh, pinopar ni. Opung Bora nak sakangan namo me. tapi doko. Opung Yukus sakangan. be ora. Sian Oke. hala opung Gordon. Nasihat tonga-tonga ni huriatai. Ima di pamas-masuan ni anak kon ni huriai. Alex tumorang dot asidainat tabur segala. Ala nima mau lope songonot di perjongjong nami. Anggia matong gabi keluarga na bahagia. Anak kon ni huriatai. Anggia matuar na menguton. Siang dia masih oloi ajar ni tuhatta jala anggia ma saya tuan anak tu boro tu arna mangihut marhite tang yang nami sian pengulan huria asanggia tong tuhatta ma masu hamuna tu arna mangihuton alani oti sesadia nabu buat kami setong-tongan ni huria tai anggi matong-tong gitu gula jala cimme itu sira asa dohonon nami saon hatan matuan namaddo asa merdalem parbabo manopi-nopi robian horas mahamu suhu nami nama jalo hipasna nahya kuretai sekat mangale sido boti mahami nasian pangulan huria pasatam langsung tema perjolong Asa tadok tauduti. Pardenggan basa nama dongani hita Pingga panganan mo tu paparan na puro namin na siyan ido tutu parabona-bona. di keluarga nabi eda itu nang sunu keluarga nung ngasaut angan-angan munon manang uloton di pataru tuhatta di bagasan haringganod do Yang ado? rapak do hitam marlas ni roha sayang gia masahat tujulan ni arepe saya lamartab bemalasan roha di hamuna saya keluarga saya lam ditabay Tuhan manang pasu-pasuna di hamuna song-song ni ma tuito niba tuida niba pengantin baru Pingga panganan tu paparan na puro namin partaliab bala. selamat berbahagia mari hamuna Partaliab bala. selamat menempuh hidup baru Paparan na puro namin partaliab bala. Selamat madi hamuna menghadapi tantangan naneng ro. Saya tuhat tamatotong namat dongani hamuna dengan
Pingga pangana mau tu boru si tua nami Jalamangi dohami. si ajung rumah-rumah. Saya totong batuhani ben hamu. Landasan muna manang Pakar saya hawasan tadu muna langsung di secara seluruh umum. parkul miton dengan Pakar saya muna. tadu nggak langsung nggak. Saya Dua puluh volt yang nggak sah. hamuna Nggak. lampa jono Secara kamu umum diri do muna bapak. tutuhani. Secara umum Asal do. martabba pasu-pasuna ro tuhamuna. Tung Nggak. somnipe Pingga pangana ma tu paparannya pung nabi boru si tua na siap permenangan. umuanina na siap Bethesda. Permenangan. Basidok boti mahami. Song-song ni nang tuwe dan iba. Pingga panangan mo tu boru Anong nami na siap batabay? penjahitan. Imas anggaran Na siap penjahitan. tumata, takas do di boto edai. Sayang giyak marituk pakai Jadi, Tuhani. Saya sama yakin tu may hula-hula may nami. kusira, jalatong Na di may parjoloy tutulan. na roha raja Basidok nami bote mahami, mamukka siya turo mauya beta teman raja nami kita, ate. Porsma. Pingga pang si maibang sila leles nabi. Pingga pangana mo tu boru tulang nami si mani huruk sila lahi. Baik dua to. Si mani huruk sila lahi. Si mani huruk sila lahi. Pingga pangana mo tu tulang nami. Bola tulang nami si mani huruk sila lihat sahat. Pingga pangana mo muse hutulang nami si bolun. Hutulang nami si bolun. Dari sokonima, kita salunga, sama mobil mayak ka di hula-hula nami. Asa satu pasatawi pagolian ni namar-hamar lagi. Pingga pangana ka hula-hula nami si bolun. Hula-hula nami si bolun. Sama tu hula-hula namar-hamar lagi sila lahi. Sama tu hula-hula namar-hamar lagi sila lahi. Masa? Pangulian na hangaran di hula-hula namin ang gulan. Ay, pasal. Nenggolan. Ah. Aku? Sama tu hula na poso. Sigaligig. Hingga panganang. Yan. Sigaligig yan. Pangulian din ako sa musa simpolo. Ay. Korya kita. Simpolo. Lihat saya. Pangulian din ako sa musa sinalahi. Jadi sama ni manita, walau kemanong nomor lebih kurang. Bajol hukuman apa pudihu. Marsiat basian jalan-jalan kita. Ada untuk pehitan so terjauh. Kami mau banyak kahula-hula nami. Doa kaboru kami saluna. Dari sama lima. Oh, ini orang baca tuturak kita bodoh lebih karena orang sikop, asal tanpa sikop. Sama lima, tiga panganan tua pumbau, pumbau. Oh no. Sama tu, bere dari sana Bengkalu. Bola dari sana bentuk bola nasi kau benar kesini. Very nice and Bengkalu.
Anggia Kenegerian Limpung Sakala di. tujulan nyari. Anggia gak bisa Nah, urdut. Hita sudi. Ido hari tahun ya. Punguan hari tahun. Ni roha di bagasan sadari ona tenang. Jadi Upasatami mapingka panganat tu donga saulaw ni Sud, bona Sud. Donga saulaw ni bona Sud. SD 11 Suta Gurgur. Boy mamasuk punguan. SD 11 Suta Gurgur. Tano perserahani. Imahata nami muliate mak. Ignatius. Nama lo nami? Pasatamu mau saya tulunggu Ignatius. Ignatius. Sali mangalusi manok kalaki. Dangi? Ate, sali mangalusi manok kamu? Oh lo. Pasahat tom mahami. Ima nasya kuriyay. Hu majalang bonasu nami. Bay namang gudang na marulop-ulop ton bisi. Adong do sejarah na ba? Ala kebetulan huta belian nung ngay nawon na mga may dangi. Sa tamo majo pinggap pangana jo. Tu sagala rumah bitu. Sagala rumah bitu. Naison. Manang na narope to ho. Asal sagala rumah bitu ma. Aw do manggoray ba? Siya kuta belian di da babara. Anak naboy. Sagala rumah bitu. Di bagasta rumah tangganya. Manang na narope boy lo. Kami Oh, roy lo. siya Siya kuta belian di da. Sino mong masuk mahita arisan? Ban majo tuboru na ma. Bolo si Pitu ama. Boru ni sagala rumah bitu. Pasa matuboru ni sagala rumah bitu ba? Marata. Surung-surung doy. Iro surung-surung di ba bolo di awa. Iro pang koraon. Iro. Silalay. Ji, kung masih kobe papa? Kata yung Masa ngabe. sekilia kita masuk. Jadi sa kanima. Arisan. Upasatan ma pigapanganan na tua-tua di hutaw. Na tua-tua na di hutaw pigapanganan. Ito do ida songon. Na tua-tua na udah bentami na di hutaw. Ni umur ni. Nga? Nai marata. Ito aku hanap kujulan nyariot torok pinoparna songon torok ni rapun luson. Silalay. Upasatan pigapanganan tu pemerintah desa tempat. Tu nai dapat kami di hutaw. Kami do ide puji-pujian. Adik nami. Padiangan. Anggi asiran ni Tuhan. Saya marana marboru. Upasatan pigapanganan tu pemerintah desa na hubok kami. Tu pemerintah desa na hubok kami. Dihita arisan. Ngabe? Sirungan sa masuk kita. Si tumorong. Adong dope tumuhadap markalubu di pajawan kami. Marsiteruak kita. Nai marata. Silalay. Asa rapak kita mang sekalian masuk. Asa mangirit kita di waktu. Hingga penganam mau tu parmusin nami menang parkibot. Lihat kusan. Parkibotan lihat to sadai. Parkibotan. Ngasih. Asida bang baru naim malate ma keluarga situ orang malate. Dok, selamat berbahagia untuk pengantin. Semoga menempuh hidup baru diawali dengan damai seperti yang dibilang Parjamita. Supaya keluarga kelak menjadi keluarga yang berbahagia di hadapan Tuhan dan di hadapan masyarakat. Jadi di abang nami dohon di ibu opusunggu mulai tehian ma tadok tutuhan mulu bereng keramaian nih tahun luar biasa.
Dan diperdulihon narope udah manang dalam poting kita bahagia di sana menyaksikan perkawinan boru kita sama hela kita ati amang dia bang doho di kakak nami. Jadi malotong sungut dia pen nanggaran dasar tak nang tapasahat sen kagagi opak pitu las marohani ibu sungguh debatama nama masu-masu ulauta terlumbu bima nama masu-masu permatanggaon ni anak kota. Jadi songonilot tutu dohonon saya simen atau sira tong gitu gula lopak muna sehat mai tahu tujuan ni hari molete. Dison ibu opu sungguh bolos yakuta marinang uda daw do maramang uda. Alesian hita donga saulaon ibu rodo hami dison dongan ni ibu songon nama kalason par pernikahan ni adik nami sayang gia ma adik nami selamat berbahagia ma saya dos maruhamu ate adik dohot ya nakon ni paribakon ate sayon masuk manita si pitu ama padiangan meni nemarata silalai namar lasni roha apala detikyon ido tutu baru na poson bungaran Aseber siap pita roha misian SD keluarga besar SD negeri 16 Boho na turut do marlasni roha di nama bentuk rumah tangga na baru ibu melotong pehola nawi bu nami wakili sian keluarga besar ni sekolah ta mengatusi me ibu alana sadarion pembagian raport sadarion muse penerimaan murid baru jadi melohola nawi pe ibu nami wakili dan kabe mengurui lasni rohani keluarga besar SD negeri 16 Boho di nama bentuk rumah tangga na baru ibu dah jadi tayang ta bersama Karabata bersama saya yang giat matutu gawe keluarga na berbahagia, keluarga nama kabiari Tuhan, nama lasni roha, keluarga Sitiruan, jalan naolo maniru dia kanahuli na denggan. Jadi adong dipatu pahami sian keluarga besar SD negeri 16 Boho, songon pengganti Papa Bunga, otikin na nang palataan kurang nang pala pujion saya cimen na tusira tong gimen na itu gula lasmarohan ibu saya makorotu na uli na denggan mon manang tu dia pepakon ibu dah langsung ni dia ala tulang ate asa songon donon ni na tutua matutu donon nami dakan ni arirang men na napiak detongan alaman badan muda tung na sejadi sirang tu dimu totong marsigonggoman songon ni mah atasian hami dan SD negeri 16 Boho mau lihat ya.
bagas-bagas semua kiangki. Jadi molo songon si palas roha nami dang terbalas kami Tuhamu selalu nomor holong di roha Tuhami bahasa Isya Tuhan majalohang balos nomor lipat gada teh. Jadi songon ini mah ata melihat siak kami dengan yeda lunggu nasius mau lihat mak. Ujala kami na tutuan namion. Di dari sasi Pituama Batiangan Nai Marata Silalai Antara Pakita Isona Di sasi Pituama Antara Pakita Isona Boru bere doi bebere. Hamu baru roh dan. Namang adopi pamasuasuan ni. Baru. Borutta do elatta baladi. Asa tapahatus sama pagon ini. Ami sian Di pangalan tahu, so ni apa nak tahu aku kamu baru. Nasilus. Madok mau lihat gudang mahami dia muna. Alana di sanga kamu do tikimuna. Apala di tikion. Songona. Rojo amu sok kagen lagi uto, dak kaburu ya kahelai. Asa tapature jak kau sude. Holan hata. Kasih kopan dia. Pasat tabi to amu. Damang do dairang ba. Adio para pokora nak ketido do mi uto. Nasmaro amu. Songoni ma hata sek kami. Songoni. Robe amu kagen lagi saya tapature jo. Pakuk pao. Percabaronon. Ibu pusung. Ai si. Di sabola sutagugur. Ai dia di mana? Ai udah kolas ada. Tegulang madiamu. Molo pe holak kata maulatan wa nabu. Ro ani maron kurak katido do mi ani. Songoni. Doa saulan di corona ni. Ate SD 10 poho. Ba saya giat matutu. Aro kujulorong. Sama jo. Sauk matutu. Jolo. Pangiduamu. Songoni. Baik, jolo baik jenganan. Kahela do borta apala di tikio nate. Pasak ma tabi nami tuak kadong atate. Pak Samosir. Songoni nang kagage gugus obat pitu. Tong ma mandok mola tami tuamu bapak ibu. Siduk buti mak. Rodo hami sian arisat taima arisan di situ orang boru naing bebere digokot do di jojomu perjoli tamat do moliat Nama amang baru kas do tapak kilelon holong ni rohana ala natap badi hita bilang-bilang chat tong-tongan ni arisat tai jadi di selut nei damang do dainang molotuk pesongono parjong-jong nami merawai no mamu hadir do termasuk baik kalian isada jo alai di selut nei baru nomor ngingot teh sada imat terlumbu bima dua sana nomor ngingot anggaran nang tapasa sinakit pulau sana jo pulau jo sana yon jadi di bagasan ni songot dalan ni mangrupi sian arisani siang gia ma tonggi me tu gula asim me tu sirap pak gongkomani sada gongkomani hadiang ini pas ada usi arong sih oh enggak oke damang do dainang ada orang so pasat tami jumolo johami marrede pasat ma tu punganina. Oh Sabtu opsi nomor 2. Sama musik 21 dan hadiah.
Sama naman ini. Koparan ini. Opung tuan negari. Nama lagi itu koparan yang putar negari. Aida. Koparan yang putar negari. Ya. Aida. Asahat. Koparan tuan negari sih. Sama nama lagi koparan yang putar pemomiltik. Bajo, tunggu ini. Sama. Ay dia satu po mamimiltik. Ay dia po pareho po namin po mamimiltik. Lelak dyan. Bajo, buat tulan di sana. Tulan. Tulan sana. Nama tulan dihita ng hamaran ke paparan niya puto bakar syaitan. Tulan. Dihita paparan niya puto bakar syaitan. Ayah. So kung dihita na sablaw sa baradaton. Molo tupe sa monon na marking guarda. Dita siguro turun-turun. Pasama. Kakalaipit ka mo na jalami. Iro, ay jalami sa muto. Oro, tuso ko nipit ka na marking. Siatar batu bolon. Tahu-tahu tu bolon nami salut. Siatar batu bolon. Bubigay na king edetay tumasay bagak. Ala hutang ihod do nakaning. Ala salam takas na akola takas na purba. Asalam takas di tapi na parna puta si pitu ama. Namang idu au tu hamuna. Ay dia apaitan. Buita paringgan. Alu si jona tu padde tu luban nahor. Padde luban nahor tu suhu tu ringo. Raja itu bungna dari mga ba upubuan na onan. Oke? Jadi mula tema las rohanami ipasat tamu do berhiti edi puji-pujian di bagas tikyon dohot akka Bajo haliang itu suara angki haliang songon edi puji-pujian nabi namonai namu husadana hita pinaparnya puta si pitu wama tuan situ morangi Amalion bola pitu songon nabi nabi kami hata mola tu hamuna saluhna haha ni pertubuh nami angki diri nami dihita saluhna pinaparnya puta boru bere do ibe bere Buti mahami di hamuna saluhna di pinaparnya puta si pitu mama maulate gonggoman tuhula-hula nami apa sungguh Di hamu parusin nami bekam gonggoman hutulang nami si belum Nyong gonggoman hutulang nami si belum Aja si belum ini Nyong gonggoman hutulang nami si belum Si
Yang matulat tubonan dari nami limbang sida guru. Soni manang dihamuna baru nami. Di basa tikyo di las nirwata. Diari nagukun ko las niroha do hita. Iman na marsyalan na majalo. Pasu-pasu padong sirepe umma. Yan nakon de puntay. Siya joro dito hatay. Alanima diaron nami. Marhite tangyang ta. Biak kapopan de puntay. Rodo hamin pasaton. Marhite babenetay. Asang giat julon nari. Masuk-masuk mata di beta. Siati jauh. Di pas-pas oma marhite tangyang ta. Cupang salut di luar muna. Dapat menjalan nak tuari mangikut. Molope tusong dia na pinasata. Parhiter setay. Bahitan na wabain. Bahitan na majalo. Basadog. Pas marwata sa nay. Asa barita yang tama. Sa na asa sehatita. Nga? Gabi ang kanataula. Yung majabar suhu Tuhan namin lupa parik. Tupang italas ni Roha. Naktutik mahigod. Yung majabar suhu Tuhan namin lupa parik. Tami. Siyan hita rin siyan padyangan. Balas ma Rohata. Tuhan namin lupa parik. Siyan padyangan. Dito ni ba? Ha? Pero bab itu? Nga? Yung majabar suhu Tuhan namin si mga riring galungan. Si mga riring galungan. Torjalo, Rumah itu ngasahat. Basi mga riring galungan ni. Ala siat-siat. Ngalem ba si mga riring galungan. So ni matutu le. Yung majabar tu Tuhan namin ang giduli namin utabagas. Sopiga hami ison. Utabagas. Ayak ka pungata nang isom masude ni ito do le. Yung majabar tu Tuhan giduli namin utabagas. Tungsukod dia ben songot teringot. Utabagas. Hitaro nama Beni itu. Yung majabar suhu Tuhan ang giduli namin utaurat. Selamat berbahagia ma ibu riwakku di pengantin baru. Di soli baru ba. Udah abangmu mana ba. Ala anak riwakku kadu ding nani lak mi. So kan ma. Jadi selamat bahagia ma di hita salut na. Late dan nami marga padiangan sekaligus do rombongan sian pitu batu nakingate. Nama silelahi. Mulate makaraja nami di bagas tikyo tung masalah situ tu roha nami. Di panguluhamu na do hape. Yang majabar suhu Tuhan nami. Paparan cari muraja. Rimni tahido gogona. Bolonunga jumpa ka ulau songon merlas ni roha di bateri di hamuna do hape. Merhiti yang majabar Tuhan nami paparan di lipang mulana. Di pasata muna do. Sesuai do anggaran dasar. Na pinatupani sedus ni rohata. Ima pinoparnya putra padiangan do marga yang majabar suhu paparan yang giduli nami. Mulai Silau raja. Dia muna. Ano kujulan olam husadana marohatta. Anggiap mamarhiti di tanyang muna. Selamu gadana makanan dulu tangan nami. Do terturak ke pasarian. Lamu tu sa anak. Lumumi paparuman nami do anak nami di bagas setikyon. Dilas ni roha nami di bagas setikyon. Molo petuk songok hami. Ida konda dua tua. Tuburun na dua duhut. Siya kolok-kolak ni batu. Hami bona suhut nuan na madok kata duha muna. Madok molate gudang. Diha muna ka hula-hula nami. Padiangan dot silelahi. Songodi ma madok molate diha muna hula-hula nami. Molate ma. Perbuan ni tanyang nami. Bama jo mang gedang na pinatekon hujur. Julu tapian. Persona
So ni ma leh nang dokto itu. Ison rodo hami pinop tanah sangapi imane marata buru bere Yung majabar tu bulu bere na ito. Pemerintah desa na udah pertama di hutan. Yar sin marti. Kira Jabar pemerintah desa na udah pertama di hutan. Alhamdulillah pungan ni maraton ro besetikyon. So ni pemerintah desa na di hutan. So rodo hami pungan ni pinop tanah maratai buru bere. Yung majabar pemerintah desa na hubok kami. Hami dapat sahaton dia ka anggaran sarta do. Pemerintah desa na hubok kami. Kita bot saja sahani. Na tabuan. Dilas maruham pitani ulon ni berani baon las maruham majaloi asim itu tusira pagi mai tu. Yang majabar huna tua-tua. Songon ma di hobere. Na udah potami na di hutan. Muluwigi di pagorao. Jabar huna tua-tua na udah potami di hutan. Kibigi. Sak tu Jabar na tua-tua na udah potami di hutan. Bapak tua mau. Maksud tu si marat toho suyut mulo ka punguan na maratai mana Jabar mau tu nama masu-masu. Boru nami dok hela nami. Kuria KBB. So ni mas kinok toho boru doto berekku alek. So ni ma. Jadi so ni mai leku hatana pendek syagi matu pilih tani ulamon. Ba situ masih tadi hitak puta sadani roha las ni roha so ni ma si dohon tulai ni banang ito ni Jambar tu so ni ma hatana pendek siap punguata buru bere-bere na marata. So ni ma. Neng memahami ba pasal tujuan nami bukan leng nami on buru na maraton. Jabar mau tu musik na partusiba. Permusi nami manang perkibot. Madok mau lihat mati ita tutuhan siala asidot tolong nak boy bola sita tutu mangula-ulau ta na maragami terlumobi maulaut ta sadarion. Nyoma jabar tu ang ginami manipail malaw. Nasipay mau jojo do siya dopan. Tulang le tua manipail malaw. Disorodo hami siya na po sa bungaran. Manipail malaw. Nawanggo ki jojo muna. Diari na denggan di bulan na uli. Di tao pare siya no tutu matselas roha nami terlumobi mamuna paranak ng songoni parboru. Lean, basa tu bagas manipail malaw. Nang pangiduat ta sa sude tu pengantin ang dia manya sada roha muna
boy tutuhamu gabe rumah tangga si tiruon di tonga-tonga ni keluarga lingkungan nang songoni dijoloni Tuhan. Adong hata madokon dakane arirangin na pihak di tongaonan. Badamu na sujari sirang to dimu to tong marsi gonggoman. Molo tumarong no pihak kana sa torjo di ta saluna terlubo banyak rombongan nami. Madokon. Ador haduka patung globu. Ada wangi na urak kami maju. Sesa mau sarmatua satu patung songoni mo pasanta mi mardo ka mauliate. Dua holong ngasara holokina holoki dua rohanu ngado ibadomu Tuhani nama doaku gabe doa mekel doa susah unang behita bersira saleleng kita Satu sidua nami amang para musik nami bak kamu masuk songon musik nami ria mar nostalgia Dia muna tu tulang nami si jalo titim barakub alanek pasato cabar na sidra.
Di mana ni huri tuar mangihut. Ano naman ang nabo hape. Hita na masugot, hita haduan. So ni mabasar kami marumang nate. Uhahan ni pahudulan. Hari nang salpu. Jadi takas tutulay. Rodo hami seluat na daw. Jalalay pe di luat na daw di parserahan ni. Nyan torok sopi ka do hami na rodo. Sama ni namata ter hamu mate. Alay saha do tonan yak kadongan. Nadot na sida marlas ni roha. Jadi di son tutu piga-piga hami na hadir nai gudang debe doli-doli. Ade. Mulu tangyang nami ba habis samu menyusul manyam siak kadongan. Asa iwan dongat tong tu ibagas tangyang nada. Jala di son dua arisan ni do tilai. Adong sen sektor tolu do sektor obat. Jala takas tutu adong do adir tena mardalan di tonga-tonga ni pungatta. Jadi tungso sadia penon le godang na unang pala isinay bereng. Alay si Tuhat tama na magkuki pasu-pasu natin. Jala, di son arong diwak kami ulos. Ito. Ulos nagadyang. Ulos ito rabu. Songon, cendramata ni bunga narisan. Siyan sektor tulu, sektor opat. Asa gadyang matutu barita uli. Gadyang barita gabi tujol na ni aretele. Jadi mulo na lebih penon ibek kami on dang na manguri sangap na. So ni makan pitang ma. Asa tapasahat. Catta bi ma. Tampala. Ulun misalak kunon. Jadi ada orang so ipasata mion asa don nami so ti tutuhatan itu dua. Tuwa lala ma tuwa sikoro di dolok ni perbatua. Tuwa anak ma lain namin nang ito no ami. Dongamu sahur ma tuwa. Asa saha nito luma sa tu para gabian salat tu panghorasan. Nunga saha bitu tu lain nami jalamu pamasu-masuan nak sehat joron itu ani sian na posonai. Saya tuhat tama namagoki pasu-pasu. Jala saha tita panggabian sama tu parhorasan. Pasat. Lamar dala do ulaon ima ulaon nilai nami di pamasu-masuan na di tonga di gereja na King Rodi Sadarion. Mulai ate malay di gokodo jojo muna. Ya takas. Mulai tagelek kita bersedana tele kan. Selamat bahagia madilai suang-song ni amang boruniba dohot na boruniba dohot na nialap nilai. Saya gabi keluarga na bahagia mati leda 7 anon. Tuhat tama na masu keluarga baru munole. Siang giak ma 7 JB keluarga na humoris harmonis. Las roha le madohoti ulaon digokodo jojo muna. Jadi kami perisom madohoti ya sektor Palembang dopi berapa? Sian roha mi dison alani lasni roha nami do ima DPC Palembang, GPA Palembang. Alani gokodo jojo nilai. Saya las mano roha nilai parroni namion. Saya om manarole jadi akadongan nasoro. Mungkin akka kesibukan leda, saya las maroni leda, parona medal leda. Adong hatahan ni si tua-tua nama dokon na tapi macahai bala, sodopi berapa? Akka sayang giak ma akka doli-doli na koring dohok naning maraikon, saya tibu dapotar rokak na bedang le. Oke dah. So kata ni si tua-tua madohonon. Dakkan yaring-aring peak di tonganionan. Badan muna naso jadi sirang tondi muna marsi gonggoman. Bitang na rumiris opun na sumorop. Sai tubuh dihamu anak nariris. Borupe tung torop. Tu
hamu nama lo nami parmusik. Baik kamu majo songon asamar lanjut jo hami. Pasahat parbueni tangan nami sian arisan nami bain damang majo musik na partusi. Jadi mulai hati matutu dia sutup bulon. Di suatu tu marusi-busi nak kaning kadonganon. Ngadaw hita silon na daw. Marpangi dua kami sa tokin na mo amang. Asay wak kami jo pengantinon huto nga marjoget. Ate. Goyang, goyang, balik bergoyang, babae na, kinamabosok,
kami runakan dilas ni roha muna dipahebak kamu naking ulus turuk rabu dua bahagia manakaning ulusi terberengau selamat berbahagia angkiat matutuhan aku juluan neron keluarga na bahagia paruman nami dok yanakon nami asa angkiat matutui mangulus ibadan mangulus itodi songok kata ni ulus na pinasa mo na tubuan lala tuwa si korum dulu di pubuat tua tubuan anak tubuan boruma paruman nami do yakon nami jaladongan nami may sarma tua ito na berju ay naposo na pehota he oh malata may Tuhan mo lapi usuruk kata ko ku hu parpuanon ala hubereng holonod na pe nahiatra berengaw anggota kipya holos sahala perempuan jadi mulai ba itu hatta songkatan na itu anak kaning dihutur daka-daka merdeka na gibing rohamu merjoket anggota kepia hu merdongak kepeng alani nomba di itokku berwah daw ito buru beliau mulai ma di Tuhan ni periban nami do hape buru beliau mulai ma di Tuhan anggi ma jumpa mana di luar dapat menjalahan jumpa masih rokat itu dim buru ni tulang jala dapat mai nani jalahan lasongoni ma di hamunak ka doli teh anggi ma songok kata mo nak kaning las rohan nami madokok kata hamu di pasatamu hata tudongan sa perkerijo muna yan akon nami di bagasya tikyon anggi ma hanok kujulan naron tuban lala tubo sikorong tuban anak dok tuba buru paruman nami lasong ni man yang dihamuna na posubun aka angkota kepia ba las mangiuk mau siap pudi gabe markasohotan so ni masih dohonon nami dihamuna madok mau lati gudang dihamuna anggota kepia mau lati gudang jadi so ni mana malu nami alang ahudok kami be hata mau lati tu anggota kepia bama sititiona dok hasatanna Kuhamu hahani parhudul nami ungataka suboto hami marga fadiangat do hape tulang ni bere nami on marga habiagan las marwa nami si hahani parhudul jadi nuangen ungatuk taka sudaro hami balga hudaro hami somo sinamo ni barutai bamanuk somo tie penon naboy hupasat tami balas marwani hahani parhudul so ni madorohonon nami jadi nang hami pe ternumobi huho baru mulai siya sederion nang bersagala ho anggo hami madok baru padiangat doho idong gosong kata siya kami mono tungadong yakana hurang yakas si siya hamu unaku hami hamu mga dua-dua ito Humarga padiangan mahamuro hahani parhudul nami idong ko sama pesa siya kami jadi malasong kami nama dokter mobi huwa barukku mulai siya derion baru padiangan mabarukku jadi nang hami pe apa reduli gabe nang pasaton nami mon basa sa gabe niya sa oras malutuk sama dia penaboy pasat kami ba nyoma berhak menang Pasa medolo. Dapat nama musik dolo hita. Iya. Jadi mak hahani parhutul mulai siya saderion si sadaulang mahita hape marhite baruta si tumarangon manodong ulaw kanok julonon malohami jolo ipudi nami mahamu ale malohamu idolo ipudimu mahami songonima songo pardingotan ibagasan saderion ima songo napasahat songo titimar kupoko ami huhamu akapara nami ale manotusongot penabupasat kami Balgani sinamo na hudalo hami. Upasatami huhamu. Sinamoti. Menutuk tongon manang songon ulu masih. Menutuk songon dia peyate. Ihalason. Hahani parhudul nami mai. Asada honon nami tutu.
Bagok nomor 1 iru hagatan irubean. Horas mahami nama nganayan. Songan ni manang hamu nama jalo. Songan ni mapasatami mardongan manate. Atong pasa metolo inang. Jalo ma. Gabi majalah horas. Dihamu anggi pertubuh nami marhite-hitehon nasada pangilian boru hita di keleng tau marga situ orang. Bolo hami sian marga padiangan habiahan. Tung marselas rohanami ima nari jalohamu sinamo di boruta na balgay alay. Dang pang rohamu manang dang pulu rohamu holak kamu apunasa sinamo di boruta na balgay. Di pasahat tamudo duhami tihahani pa pertubuh muna ima sinamo na balga naung di jalo muna hami petung marselas rohanami. Anggia matutu songon nedok muna naking anggia manuk kujolan ni ari sarmoto be hita. Boka kajupang dia ka ulaon songo padoha muna ni idotong. Bolo hami di jolo hamu ma di pudi nami jala bolo hamu di jolo hami ma di pudi muna. Imana pabuahon nasi sada boru hita jala si sada hela manak si sada bere. Jadi melihat gudang madihamu diala napinasahamu sinamut na balgaon unga taruli hami di hami haha ni pertubuh muna marga padiangan marga habiahan apalayo pason di halasok kami may ibaga salas ni roha anggia ma di pasu-pasu Tuhan nion burut tahun dohot hela muna manang berenami di pasu-pasu Tuhan kanok kujulan nyari asa anggia di pasu-pasu Tuhan aka jomuk-jomuk aka pasarian marsogo di pudian nyari manang di dia pe burut tahun dok hela tahun maringanan jala anggia ma tubuhan anak tuma buruk kanok kemudian nyari asa adong pahuti hotot tahita kahula-hulana. Jadi mulai tegurang madi pasahat tami di siala las ni rohamu na pasahat sinamut di borutai hami pe marga padiangan habiahan ungatung marselas rohanami majalo sinamut na pinasahamu naon. Mulai tegurang madi pasahat rohanami di sudena dos ni rohatai. Mulai ate madi parjolo di pasahat rohanami. Jadi songonima di bere doho borunami. Bolo hamyak kabapam marga padiangan habiahan. Odo si dohonon nami boru. Naking unga ditangi hoko boru. Doho to bere leh. Hata na pinasaha ne babata. Maradopo kami akabapam marga padiangan. Sebenarnya si sadaburu mahami doho babata marga sagala. Alai nagebe si ngotomu nanay si dohonon nami akababam padiang do habiahan marado pupuru nami. Boloon diluluan na pinarsangapanon na marpakyok kuise. Dang sudi hami marga padiangan marhaha maranggi marado pumarga sagala. Holakku hamu do dayto. Berarti merpada mahamu diobaso. Na ho boru nang peho boru sagala. Na boru padiang ako di julo nami. O pada muna doon. Dang sudi boru sagala marhamaranggi ko kami daw. Ingot tamu na duon. Ingot tamu na duon. Pada nami apala diobason na pinasaha ni akabapataon ang gidulin nami o tuhami. Na si sada boru hami di ho ito. Boru sagala ho bolo di julu ni akabapata marga sagala. Boru padiang ako bolo di julu ni hami akka ula-ula marga. Ingot tamu da ito da? Berarti bolo adong ulaw di hami hula-hulamu marga padiangan marga habiahan. Ikotong doho ringgas mangulahon akaulaw nami. Makubasi akaulaw nami. Idolapatan ni Jadi ang kaya maripaso-paso tuwak ko ito. Dok bere nami. Asa tubu sa ngodod ni situa-tua.
Na parjolo sahali balit tangin na pagabi natita bawawan arimu magabi bolo totong dos rohamu marsi palolo ada itu dah. Na paduahon ador haduka tubutu gunilo buina talipasa tanggo iho ni horbo. Sa rumah tua hamuna dua hanok kujulon yari patugu tugu pahopu saha rodi hu namar nini marnono. Namarudu tu sih. Ay dia adong pasiti di tonga-tonga ni keluarga muna. Marsogo di pudian niari. Songon ni dok ni situa-tua pasiti adalu songon adalu ni paduai. Dang parjolo hamu songon ni bapa naking mangalualu humarga sagala. Hamiak kabapa marga padia ngamarga habiah do parjolo babohono muna. Asabui hami manegi songon ni dok ni padu danaking. Hami na padi bosso diaka hahurangan di tengah-tengah di keluarga munai. Idola patanda dari tokuda pos roha apalagi obason ungalas roha nabi. Na umarsada hami doh akababat tamarga sagala. Song-songoni matotong. Unang di pailahamu hami alanong tabba buru nami buru padiangan bersugo ibu dan nyari. Unang. Ingot tamu pada nami doh bapaon. Nasi sada buru hami marado pokko itu. Ingat tamu, unang pila hamu. Ingat tamu itu dah anak kujalan nyari apalagi mah di berenami. Da bereda pos rohanami di sudina akahata pinasaha nami marado pok kamu. Nagabe pemuna ibagas rohamuna jala nanaing ulah honom muna di pudian nyari. Songoni masih dohonon di lain nami manang berenami doho iboto nami. Jadi tung songoni pesawat kata songoni ba sian hami tulang muna manang bapa muna marga padiangan habiahan sidok dotima alai dia adong sitabani dihita dihamu marga habiahan adong sidoh nomor pesawat Polos tababe hola katanyu pasa madohonon aku persagalaw di tada ala kordawate. Jadi tuho alek tabani hatani tulang da doho iburu nami. Holanina mana si tabakku. Hok jabui pina hok di bulang-bulang molo boru sagala pe diala damang tetak di boru ni tulang itu hatan tulang udang. Marsiga marsamina mina kunjolan nyaro martukul-tukul kamu nada teh. Naku kamu dolo dapat apa pakan lomak. Dua tamu toruan dapat amul natio. Artinya ulau sadario di nama bentur batang kade baru amuna tuba nanak tuba boru. Aku mai donga musar batu. Hola ni nama hatani si habian bener lagi perjangan do habian. Udah kula perjangan ini naruhan alaman no suara di habian dang arong inna. Donga boson inak tebamu dope sadakata mai tate. Pering mai tahu. Iya. Jadi gawe dia dong poha tulang. Dia tulang nami segala naking. Adong siro sadahata mai tulang. Gabi jala horas langsoni yang diamu bona tulang nami nenggolan. Si sadahata gabi majalah horas alanong gados roha nami na si sadahata hami anope ditabai. Jadi naroha ai dia parmusik nami. Ai ido hahani parhutul namion. Bahan mana parhuti? Dia
ima songon pasamot balas marahnya kamang bodo teh ale manang na bahape apa duli hodo songon na pasahat udah pasamot tiba oh lo bamba tulang Ido dilaiku do itok ko te aulala sa pala pa ulok ko mo tawong ate ikut dokonon ni tulang dok bamba tulang bamba di bawah dilaiku do itok gawe tulang diari na uli diari na ring ganon bunga marlas ni rawahita jadi marhite-hite nang jadi baru nami parumemu anakmu na jadi hela nami pasat tabi ma ulus pasamot sayang giyak ma ulus pasamot na pasat tamyon say manamuk na uli manamuk na dinggam mau di laiku do itok ma tu tulang bamba ti upasa itu lang so nilupa sama dono oh lo tulang ka toku di lob ma tu say sa rumah tua ma laiku do itokku babing paupu do satu nawar nini satu nawar nono ma tu tulang asa ngau pasat tami ulus pasama to tuamu saha matutua kana uli ha kana denga kana kujulonon songonima hata na pedek na bolu pasat tami tulai kudo itokku sayu gajak na murmuna jala sehat tamu ano kujulonon songonima dilek kudo itokku mau liate tulang mau liate ido diamu parmusik nami alalahu pasat ulus pasam mami ito nami do lain nami asawet kamu manau parusi udah utima senyup paminang sebagai anu putu mulai oh lo ima di boruku nak songoni do helaku bang dison nunga marlas rohahita hela marlas rohahita boru bereng masudena akka keluarga tahun nama kaholongi hita di bagasa saderion boruku do hela nami dang ala di bobot tahun bahasa ni Tuhan doon masih bereng ngomuna di hela nami nang di boru nami asa mulai tak nyon hela boru marroha mahamu jala marholong ni roha doho di bagasan dame di bagasan keluargamu seanggia matong boru di hela nami rumah tangga na berbahagia hamuna ada dua jala hamu anak siak kangan porhok dodohonok toho boru sebagai siak kangan boru iko merlebas ni roha doho iko boy rangku mamu aka adik-adikmu apalagi hedakku simatuam nang songoni doho di simatuam doli ikut anggapamu may boruku bapak doho oma alay dengan sopan makatai da boruku sarion bolosong kami akan tua-tua boru dokto hela dang nasi nari munai nari harapuk kami
Bolong ngadi suku kamu hami, orang boy sehari seminggu, sehari 2 minggu, suku kamu. Inang, sehat do. Amang aku inang, iro bolo dihami da tua-tua. Bolo songa pasar yang munai do hela, boru. Babolo adong rohamuna, mangaliak kami, liak kamu. Bolo dangarong asal baburju-burju hamusan bapungu hamu. Jadi di helaku, do nang boruku, dang gajang berokoroku boru. Iko si buat dame moho boru, di tonga-tonga nih keluarga atas semua orang. Da boruku, boruki, martanya aku boru. Jale masih amin-aminak kamu, masih tukul-tukulan. Nunga di pasau Tuhan ibe boru, nagabis semua orang-orang dongamu bersukun kamu nak. Diskusi, pesaku boru, bolo di dalam rumah tangga sudah si tor, deka keluarga tor. Dan adong keluarga na sempurna, selalu rumit di dalam rumah tangga. Belajar. Dan adong rumah tangga na tamat sekolah. Jadi udah boruku, 5 pesaku. Kedua pesan mama, jangan ada di dalam keluarga itu yang ditutup-tutupi, saling terbuka. Terbuka hamuna 2 di dalam keluargamu nak. Unang adong ditutup-tutupi di dalam keluarga. 5 pesaku untuk hela nami do boru nami. Selamat rumah tangga berbahagia mahamuna 2 ditupak-tupak di batata. Mulai si ano 1 jolo anon ngoliate. Ido, di boruku do elakku. Tugasmu nga atabda. Tuhan akan ada jodoh. Walau syukurlah holong dorohamu nada 2. Mulai do itu semua orang pasti jawabanmu holong. So sama ni do huami kan. Tong do holong kan. Ido marhite ala holong dorohamu. Alai ko parjolo mapatuduamu di rumah tanggamu holong nai. Ko totok kamu masih holong. Baru pe asa sahat Tuhani natutuamu 12 pihak. Las marohanami, pancang mamurna. Bolo dengan kamu di rumah tangga. Jadi sakon niro na 2 mada orang. 2 lata, 2 sikorong di atas ni purba 2. Mbak itu lah. Saya 2 anak mahamu baruku do elakku, dongamu namai saurma 2. Mbak itu. Bolo pe di pakarato kamu, saya totong ma ditabay Tuhan diamu akka pasamotan. Songoni ma ata na pedek na mo pasatani, tuamu helaku do baruku. Berapala ikong kajang. Simple ane ingot tamu may. Songoni ma di parmusik namin. Lau pasa ulus sela mahani, asaway kamu ma nau parmusik.
pasatami ulos sela madarhela. Darhela tung na udia behau kadat. Dudia makubasi aka siyoba samuna terluboy dia ka hula-hula muna. Jadi kami mame satu lah. Bukamu maon huak kaparadaton. Jadi lasma badamu do tedim mawake matar nahu pasatamion. Jadi di sialani parmusik nami. Asa hela mami bukamu maon parmusik. Kursi hiajo, kursi asetor. Daudakon si persiapanon sada 2 3 4 5 6 7 welusia. Gala songon na pasa ulos sitor rabu. Ana manutuk songon dia penaboy pasa kami ihamu kamang boru do na boru. Dang napakulit bang boru. Padias may. Molo tu pakulit saya tadi mana ni hulut tuana na mangihut. Anay mo na sono to penaboy. Ipasatami huhamu kamang boru. Asa do na nama tutuson na tua ay nilang nakain na tabo pasur paridian. Hudia pe mangalakah hamu kamang boru nami. Saya husima dapat persaulian. Asa sasa ni solu satu pertian. Upasatami ulus na gadangon. Saya gadang magbarita gabi, gadang barita oras saya hamu kamang boru nami. Asa sono nami matutuson na tutua niya pagabi. Tumundak ko si taruan, arimu magabi kamang boru nami, alas adahamu berkami marsi paululan. Nung ani mahu patatami madang manatatong. Bay musiki, amang pan musik. Nah barsu saya patatami ulas dito rapon. Hani halay. Oh no. Ihita sude namaramaranggi. Songoneng do akaulula nami, balga situtura nami, maratapak mahita. Arbulula, oke. Ala pasa uluholong mamang bro. Gabe. Di sudir na torop hubuk kahami mamuk kaulonon nakikutangi-tangi hami. Gabe. Ibal gani rohanami hami bonaniari parbobunan. Hami tong bona tulang ate. Ala. Hami tulang. Ala. Baru muse padiangan nakidohot. Atar sonoro hamu manuan. Mau lihat? Nanyabangan. Diho le. Dohoto ibotokku. Ihamu sudi pino parniang boronami parbobunan saluna. Gabe. Kupay ti hutami sa namamukan na kinuloni sapto sa derion. Nanyabangan matutuhami pasato nulos solo. Gabe. Itangyang nami amang boru. Ibalga ni rohamu do igabe ni rohamu. Boru nami gabe parumemu anakmu gabe halanami. Matutu. Martang yang matok kami dah. Tubuh mahariara parlinggoman ni sadahuta. Saya tubuh mana si bulang-bulangan. Duhuk boru na martua. Matutu. Pinukan ni ulonon di tangyang nami. Raja na toropon. Gabe. Dok na liya na lolo. Saya tubuh mana dia hamu si bulang-bulangan.
doho boru na boy pangadaluan. Matutu. Di tabani. Sa itubo mana sebelum nga do boru pangadaluan. Ijo lo matong na te siya duon. Ito nga to nga mo si arongguan. Ipu di mahon si pay mahon. Lupulok. Asa parama ang mana ng tuwi. Subalunon partataring suram ito. Parsakala may mana tutu sumahiyang. Maduma may mana jala mamora. Matutu. Paninggala may mana sebulat tibang. Patur may sebulat tali. Kok may mana igadu-gaduna. Ima tayang nami. Pasahat tunulos mahami amang parmusit nami. Pasahat mamang parmusit nami, pangiduan nami, pasahat tunuluson. Songot torot ni ulusoma, torot ni rohan nami. Songot torot ni ulusoma muse. Pinoper ni boru nami. Tuan situ morang. Matutu. Itu hami. Jadi magabi. Namaro nami. Ade
Gabi gabi. Lumo bima diho Alexander. Doto beruasian. Ope hea kamu kan? Ido pung nemo. Ido. Jadi Walaupun saudara manaho. nunggah sah beho jadi ama. Hope baru nunggah sah jadi ina. Orang na gabi ama, orang na gabi ina. Gabi aman do ina na daulat. Jadi alani Marsya mina mahamu sungon lepak di kau. Marsya tola mahamu suak di rubian. Morohami horanau mana nama ngolu anggopungu sia Bukit Tinggi. Bukit Tinggi do si kau dah Bukit Barisan. Olopong nemo. Ido berengau. Jadi alani las rohanami. Damang dah. Sadohonon songkatan upasa si maju bisur saotik. Horas mahita ganub usur ngau saotik. Olopong. Molo pesonnya pung oke mah. Tubuh la tubuh borung di atas di berubah dua. Tubuh anak kau tubuh borung kamu sarma tua. Gabi. Ontek rupa sana. Tubuhin nakalapa di atas di pitu. Tubuh anakmu 10 orang boru 10 pitu. Wah. Nah terakhir Hatani si Soeharto 3 anak cukup ingat kabeina unang pilih toy ido jadi toku kami ulus ni orang ko bapak mon rasa parada don di negeri segala si matu amonda torus guarda pesi torus ido torus rasa sarung parada don hadir bereng ribur Rizal Maun luar biasa jadi mengurusi daging mau mengurus tiap pada. Olopong. Para musik. Gabi emang. Gabi. Ho artis beruah. Boru si torus tuh lang. Hona na rohaki. Bain ala roham itu dairion bain arang-arang dairi. Gabi. Bain.
mahita na mga may. Asa isom mahita, pertekiano sa matuita. Suang songoni manang dihamuna boru beri bebere nami. Asa rapak kita. Romay tauson. Idea. Gabi. Ison rodo hami si matuam na di perbuluanon. Om matorok nane. Bolologo udanon lima heli hason nayon. Ale wabe non ala niudan. Jadi be ulus tay. Amar pangiruas si matuam da. Uloson sengaja hutur na murah-murah. Ale unang dijual ho. Iko si pano murah dahilada. Basa murah asa murah ro tuho akadalan ni pasarian. Murah ka rejeki ate. Baru do akan maniti pe adong besok sedia nakibilangan na. Welu. Jadi ausuk kumajolo helaku do boruku. Dung sikko ulonon itormula dohamu nang dope. Jadi bola dang poda aku hamu nadison. Itu ngani bagas sudah hamu na poda aku dah helada do boruda. Cuma songonon si hata si tiopomu nasian hami bapamu nana di huton. Idok nama dua inna. Ia si Maria di peok do hatai jala di pahusur-husur di bagas rohana. Bagancang di bagas roham. Dung di pahusur-husur ho di bagas roham boru do tohela dabok madihamu na son hatani nama dua bintang narumirisma obun na sumorop anak petong dihamu nariris boru petung torop sitok kamay panahik na hito. Jadi bolotong pesongonon na boy di patupahami imat si matua muna na di hutaon babenon ordo pina boy tarpatupani si matuamu. Olo amang nemo. Ison rohami mabuan ulos na gajang do si torop rabu. Asa gajang mabarita gabe, gajang mabarita horas. Sa torop mapinopar muna. Anak masya kangam muna. Boru ma pedua. Asa do konon nami masongon hatani na matua. Asa rumah ijuk mena padopa rumah gorga. Situ buan anak nabisuk mahamuna dohot boru napatas marroha. Matutu. Songoni mah hata se kami arong dohonommu. Dihita na maramarangki. Taroko katata. Sadahata ma. Sada boru bere bebere nami. Sadahata ma. Jadi songoni mah dihamuna permusik nami. Gabe. Bae majo laguna manang natiniti sanggar nga abaga be lagu berai ma bae namang. Yang beo.
pariban nami. Ibaratna sudi baro teh mau sonau meku don namun dia permeku ya dunia no alai melatih mai Tuhan naung anakku me naung au di mana sare do au sto mora sare do hami itu tina makana itu hataki huwa pakki nakin jadi sok kamero geleng ni segala kabaribamu saluhna beda marga Olo pariban nang sada marga ro barakna ama markasi boro oh markasi boro apa paribatai marsis banget dong marpek nama sogot isok kami terus sepiga pe hami las marhamu hami nang lepas pasu tamu holon harapan doh kami hor tamiyang nami sehat ma dapotan di tamyang ta anta iro di hitam gabe boleh doko kami no gate hudak ko ma malohami rohami redi terus sabiga behami nang sabu sepe perokina pelas marham gabe boleh minta gudang na do pasaton unang bereng bun nebun namion karunamion Haro nami ber kamu harum nomor maranaking. Oh, gabi alai. Hudak kosong ane. Memang memerti kita ngadokon jono dawison pori je manang na sungod dia pe artina ho poriban au do sida potonomu tersingot di uton jeboloan nama dokon casi marwana sepeto piat tamu mah hatan itu atai manang lesukon dia naking di garjata jasi mas rohani Tuhan sesara marwata au nama dokon songon nama sok kamin wain amin mana peribammu songon kami hirasi mark betu betu lup. Oh, manang sukot dia pe artina wama honokku torpita mapariban gudak tai oi do songon di mana atong songon me torina mahulala boleh atu ma iduan atong songon me ala adong do penama bai poribaku apalah pas sadahata mahita marpungu agi pero udan on nahodok kondang pada kejang hataku anggi on mahami paribamu si torop dami paribamu no las rohanami bahamu naung ma bentuk rumah tangga na baru ho anggi no kope anggiku tumurang on ma hami anak na borni anggi namyon asyik tadi terdeu hami mulai kami tinggal daerah Semalungun Saribdolok sido hami marhuta maka tumaso dia benaking paronami soni mayala soni rohata sesudah soni tulang do na tulang sehat tamu tulang na tulang situat tamu nama semasu gabe pariban torpita pariban ma gudang amu par musik nami bam mana hobar tus oh tabori namar pariban inna aka Nokon. Hola, Bora. Wari semuanya selamat lagi. Ayo, tangan now. Edios Formosa yang artinya selamat berbahagia. Aku yang kamu sih.
Working out. Coba tanya mama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, seingat kata. Namamu Mola, Hai Bantari, Kota Jakarta. Aku sangat kataku, bertemu denganmu di sini. Horas. Iya, iya, ayo. Iya, ayo. Asik. Anggap betul. Marco kok nak terope. Bahagia mah terus. Iya, ayo. Iya, ayo. Ya, oke. Let permusik. Let berdiri. Iya, semangat terus, semangat. Iya. Iya, mari bergoyang. Ya, mau lihat Tu bagas joro ni bata marhiti hon malimta. Jadi selani yang baru las rohamunai terhilas sami tong di bagas salas ni roha. Asa totong mahujulan ni orang yang baru. Tabba di hamu panamo tabba si gajang nyumur. Asa jupang masong ni tu ado horon nami to hamu yang baru. Aso ador dukka ma togu ni lobu ador hati di togu ni horpo.
penggeng bahamu sarma tua. Satu nomor pahopu, satu nomor nini, satu nomor nono. Jadi di pahopu nami doli, pahopu nami boru. Hami opungmu silalahi nasian sagala silalahi sosor. Opat tali aha nabaru nami ete. Jadi perjulah hai madokon selamat menempuh hidup yang bahagia. Saya giat mahujulan neron jopang nilulam muna dapok na jenalam muna. Didok na tua-tua asa giring-giring matu kosta-kosta tu boros ni skoru naloh di pebatua hatok matok kamu maring-giring jala mangopopa boru ma anak mabuha baju boru pai dua asa tubuh ma hari-hari diolah kolang ni huta dak kana tanggopi dengan ngiton saya tubuh ma anak dihamu do boru na martua saya sitok kamat tongi panahit na hiton asa saat masolu saat tinogu tu portian di geras toho mai derdang ni bulan saat mahita tu panggabian dang hamu di paupunami doli paupunami boru satu panggabian satu parorasan matong diramoti Tuhan songoni mahata siak kami songon bonannya perbonan nakin bona tulang satu bonannya hari nakin libong sida guruk dipartikin pasat tami ma dihangki parudul nami si maibang paupunami bawa do paupuni boru jorro hami opung muna siya si maibang tung torok sobi kay hami no aing naro di suhon ala kaulam mayate ale las roha tung lasiar roha mamereko bebe paupuni baboru songoni banggay ba so hubikir do songon nasa laon ahani paupuni ba hape tabamenika do mulai senda sugo pa bereng-bereng kamu meria sekali di pestamon ipaupunami jadi songon siya kami tulang muna siya si maibang songon na tua-tua tubelal amanya tua si boru saya itu buat anak mahmu do tu boru do ngamu namai sari matua matutu pinati kekujur mena tu joloni tabian manang tu dia bayan nok kamu mangarato saya totong mahmu dapota pasarian songoni mahata siak kami sian si maibang pasatami si bulun oni do hami si man huruf molotuk sortor terus piga be hami naron bana ngangga manang rohami subi do hami subi hami na buat do mangdakon isi boro nang betubono nari songoni hatan ni tuan honon pinati hujur menat pinat purabian saya sudia mau ngalakka saya tok mahamu dapat saulian oleh ate na perjulu saya hali si horon nami di hamu amang boro nami masaluh na terutama lain nami maron ne lae molo hupak kilalah dunan iburzu do dengkan di basam maradopon yakka hami hula-hulam hami betung masalas do rohan nami alani si horon nami di lek pro itokku sigat jangur mahole pepeng sare matua ma laik kudo ibotok kuda asa totong mo se adong ya kari-ari lang ro ulah nole sepatu pamo mangajari akan apino permon songoni mah atas ya kami tulek kudo ibotokku jadi tuwere nami molo hami tulang di bapa mo manahami itu nyoman yakka opung musaluhu na molo sidohonon nami itu anggia matutu rumah tangga na bahagia hamuanok kujuluan darion ingot tamu masalu na yakka boda manang paso-paso nang pinasahan ni yakka raja si tuan natorop manang di yakka hulo-hulo na muna nakipel tamu ma di bagasar roha muna anon ibu kami ulus si torok rabu asa gajang ma di hamu tutum barita gabe jala gajang ma di hamu barita horas asa dongon nami pasangoron nilok na tua asa tubuan lak lambe na batu besi korung di dolok di perbatua tumu matutu di hamu anak nomor sangat do boru mai na buai gabe panggaluan muna songoni mah atas ya kami ulah-ulah na marga 10 hatai katataban markana sigalingging di zon jongjok kami torok donyak kami jala jonok dohutan kami di sebulaan alai sesuai do partikian molo tu kami be akasimatua modo akopung mon ba asimarohaman toda totong dohita si saratanian asodabo hata si monang-monang siya kami akopung mudo si natorasmu molade hatai hata teban pada nama lo di partikenon ng pasatong pagdin netang yang nami mahami sa dalan di pasu-pasu di partikenon bak kamu maamang pada nami musik na hobartusi udah tihama bonaniari kurjul bonaniari tadi ya bonaniari oh saya bonaniari masuk permonas lelai dok mani huruf dok si maibang Rambadinya
Jadi songoni mak angboru terlalu mau dak sudah puduni nang peso padia, dak sudah nang peso sadia, ipangi rohanami, asa maratur manyaradani. Oh gawe mur gawe. Dia asa rohami radani parboramuna. Songoni ma pasatami madonga moda. Nah ulang baru. Jadi ope di hitar horong di hulu anak mamu kasih Oh hami songon nama no radani hulu nama. Atur rajai mah apa kita di rajai. Angan ini ba. Baik kita borti. Mana mang bain? Baik.
panihum muna dinarohamu manobba saluk na dihorong hula-hula muna. Didok na tua-tua dang sudah ina pulung lang peso sakok jadi palia dang sudah ada do'uhum. Sangod dalan ni sabban ya kagel yang palang pamurut hula-hula na nang peso sadia. Asa ni hutur ni nadak-kadak makadek ebeng-ebeng. Dinarohamu pasahaton soban ni humuna. Tu saluk na horong ni hula-hula muna. Dibak kamu tangan nami marbunga-bunga do hebeng. Sialan lima tongang baru. Dibak telas ni rohamu nai. Las maroha nami di partikian jala tang yang nami pe tomata nomor 2 di bata. Anggiat kamu tu dolok dapotan capalan na lomak tu taruak kamu dapotan mual na tiyo. Soni mang baru songon hata mulia ate nabuhi pasat tami siar salu na horang di ulah-ulah muna mamuk kena kisya boleh nari satu pangolian no poso. Silok poti mah yang baru. Wah, setuju na yang baru. Jadi kami memang itu hata-hata mana. Kami mah langsung yang baru asal langsung menutupi yang baru. Amang pada nami pada lo. Didok na tua-tua adalah kusitio-tio kebolusan huta panahatan. Badamang madihami godang sitio-tio las apa kamu batu hasahatan. Kami tulang muna, dilekku sisagala do itokku. Di hamuna na dua do honon nami muliate mata tutuat deto do leda. Jala tujulan daron tam yang mas tam yang mahita. Saya pajang maumur dehamu song-songni yang dehame kahula-hula muna. Rapa amo kolete meta tutuan ni leda ida. Jadi di hamuna berena mina dua. Molo hatai nunga masai gok pinakaningat di tangiak kamu. Molo boy na pangidon nami baca kok kamu na metongan. Di songon hata pani pulis yang hami si dohonon nami nama tuhamu naon. Di hamuna na dua ala odo pe hamu mamuka par rumah tanggaon. Saya tubuh mata bisu di dolok ni berbatua. Di hamuna dua berename saya tubuh mana na bisu dohot boru si botua. Jala tersongon ma dia mau amang boru na marga sagala. Panggilan nami hula-hula muna margarito nang nakaninganon. Ala hami tolu kaupaten yang naroon daw-daw do sa duit. Bolo tusri kalang tubut turaja agak roadalan. Jadi bolo tungsong dia benong raja ni mang baru. Welek kami hamu. Bolo di dusi pulan nung atsaraan mi. Bolo tumpe berjolo hami mulak. Hamu mamenong manipulo na kamang baruda. So ni may lehele nami siya kami hula-hula muna. Do surat katulang. Kupasatay ma pakateonon di hamu na baru bere na hurta kami. Ma na marhitihon na mga alam pasu-pasu pardongan saripiyok kuburu duhot tohela siya bagas joroni tuhatta. Ang giat ma martadda tong songod dulu kon maradia songod rubian ulaw na tapos kasad bigas sadarion. Jadi saya anggiat ma nagebe keluarga si tiruon hamuna. Ditonga-tonga ni keluarga si tumorang nang ditonga-tonga ni keluarga sagala suang soning salhut na hitaka na berkeluarga. Asa si pulak kuma asa tuwa lak-lak matuwa si koro di dolok ni purbatua. Tua nanak mahamu tuwa boru dala takas may sahat tu saur batua. Iya ma tutu. Hatakon pa sahat hula-hula na pusungko bulate ma. Wala nang be asa turtapay do kodang. Inamara mamita mara. Disoneda jongjong dohami imasian arisata toga aritonang na adong dilibong sagala. Muliate ma hudok kami tuhamu ida las doro hatta di bagas sa sadarion. Songon itorop papehita na rosyan libong sagala. Jala tungpe mardongan uda sa hatu borngin nuang songonon tong dope rame hita sa luna. Senggia ma dibere nami na dua. Siya to ma tubol la tubo sikora hamu bere. Manang naborra pe hamu tutano parserahani. Tuhan matotong na mga ramoti. Pero pamu mahata na siyan huriay di bagasar rumah tangga muna. Kalau ni mahata siyan hami tulang muna na adong dilipong sagala. Jadi songotong na pe bentuk kado eda di pasaha pumatay tubere namin wang dison. Ima songon anggarat dasar anggara rumah tangga ta. Las marohani eda do amang bao disi. Torok sopiga pe hami na jongjong aka halangan noli na dengga do sudena. Ima hata siyan arisan toga aritonang na siyan lipong sagala mardongan mauliate. Maule. Songon ni keluarga besar marga situmorang, songon ni mahitan wang nagsi keluarga manang na madulonon. Ala do hutata. Songon na manipuli masih dohonon nami napurat tanah nama ini. Ranking marsiranggongan, tumpi padat tabadaw. Todita maluhut marsigom-goman. Amang na malo nami. Lapasaton ulos mahami tubere nami on. Bae magodang nahu bartusi. Ulos tohonani ma di jolo. Naaturat di jolo.
ati manang kita sa sude. Ala nung ngamadok saibe ulang taon. Di bapa nami, di omak nami, eda nami, nang iboto nami, di sude mau napadok ya ka paribakku. Marsetebiau, mangido waktu asa tokil, makatayaw doa ke pumon. Gaina, jadi di helakku do di boru nami, ala nabu di tanah pangaratoan. Jadi tuh kamu pe di tanah pangaratoa boru do tamu helanami, manuwa perebok muna. Idia ma andom na sosok di rohamuna mana di halamok kamu hamu mamanuhor di pangaratoa da helanami do boru nami. Oleh nang namu. Ispeon dan hataon hafal pio dak sepujion. Las marhamu de nang da saya amamu. Oleh ate. Gabe nang. Dak sudah purun nang pesupadia, dak sudah nang pesusadia. Mora pesusadia, las marwane radai. Songoni ma pasata mi mardanga manate amang par musik. Bain ko dak subai asa huto bahami radani hula namya. Adulu sohang petania, tu Jesus mau kamu ahon, hol soniro ha.
onas manito jonok panahatan. Basi tiyo huhu wasahatan. Sahat sakit salut sai sahata kita horas ada. Horas tutu. Adong pong nemo, ano pong? Opong mana? Cepet-cepet mana dohonon nami dah. Hami Gabi opong. Hami naking tulang, hami bona tulang, hami bona niari. Nangi berarti bona nerion ay gilas ni opungi. Berarti aputai. Ido oputai do hamu. Oputai do hamu. Songonon si dohonon nami itu huamang. Maloma ho di nama rumah tangkau. Lumubi ma marna tua-tua teh. Gabi opong. Berudah. Gabi. Asa dohonon songon hatani nama tua takemen na walang galingkang jalagarigi. Tubuh mariho amang anak pertahi ulu balang. Boru parmas zala pareme. Tutu. Napa duahon. Napura tano-tano ranking marsi ronggongan badan pada udah utut di marsi gonggoman. Polop. Unang kolak kata. Gabi apa? Huza barhon. Gabi. Na perjolo asati kosi. Ikon marsi dingotan. Gabi. Molodung marsi dingotan. Baru marsi topok-topotan. Ima tutu opong nemo. Molodung marsi topok-topotan. Baru marsi haholongan. Ido asati kos na pura tano-tano ranking marsi rongkongan damang dah. Olopong nemo, olopong. Ido. Jadi son hami roa katulangmu, akau pungmu. Membuat ulus trok rabu. Mengulusi daging mondok, mengulusi toti. Song rabu di ulo somma torok ni pinoparmu pasu-pasuonnya mata di bata hano kujudan narionate. Oh, peluk. Songoni masih kami tulang bona tulang dohok bona niari. Ala dong doison hahang kinami peparan ni opui nasanga bisa kala rasa aku pasat tamijo. Nyo namang nah. Gabe. Hita na pangiringan doko kita hatata. Amang baru nami salu nate. Matutuwa ka. Nape holan na jong-jonga ay hubigin na kibo na tulang bo na nari parbonan o putay segala de. Ay. Jadi aw parjongjokku na mangihuton abangon. Alo. Hami ma donga sa ulon na di huta pangiringan. Gabe. Jadi iro asero kedua jono pertubu jono ka perhudulate. Alo pu. Bolo tumpe. Ha? Bolotung petoro sopiga hami dua ulau saderion. Kebetulan ay macalo turun hami tulang munay pangiringan. Ido asa sono toro. Gabe. Ido. Bolo hataw pasana hatani bapaon nama hatanami sisada hataro hami. Ido songon ido bapa. Olo ma. Ibu Santik bain na hudok konote. Alo. Huberek kami do dilas ni rohamunay. Semangat tiak kamu hubereng. Hami petung marhasia marhanami. Tujulan niya reon amang boru. At kadokko. Tujulan niya reon amang boru. Sa itong marsada ni roham amang tongtong bolo da adong akaulaulaw. Dia kaparada to damang boru. Olo amang. Jadi saya sigajang ni urmaho. Asa adong tong pangalualuan ni aka ang hangi mo damang baru kuda tung songon ni pehata Bang si amat tung songon ni pehata si dohonokku songon do si tutuwe dohonokku balitang man gabi tu madalos ta doan ari muna do hape gabi ala didahami do hang umar si pauloloan matutu amang raja jadi soni ma dito nami do lain nami kami yang mi hape tokku dohoto lay sah do di betuhani Jumpa do diho akka silas ni roha. Dapo mudo habe akka napinarsita ni roha mida. Marhitehon nyon anak munaon dok parmai munaon ima berenami dok burunami. Anggiat madudu si buat tua mau di ho dok si buat sangat dai tokul dok leda. Alo tulang nemo. Jadi di pengantin nami. Selamat berbahagia sama di hampa dua dah. Selamat berbahagia sama di hamu. Naki ngadi jalo hamu pasu-pasu parbogaso siya amata pardinggan basay. Atong ikot tong-tong do hamu pajonok kon
akka dirimuna tutuhan di. Sude akka nadulan tangan munutong dah pemerhitiosan di mana dah bere dot boruda. Gabe ni mo. Dot SK, dot surat perkawinanmu dang sa si Prabowo. Si Ajoro ni tuan do manang si Pangulan di Kuriaida bereda. Kesan gabe. Atau marhaporusan mahamu tua mata pardenggan basai. Asa dabo songon nadi ni nami. Keluarga yang berbahagia mahamu daya. Itu dah. Gabe. Jadi dang pasah tua kaulus. Jadi di son hame sian hula-hula muna namar rangge sinaga bapak siap bulan. Jadi tung otik toro sopi ke behami son raja namang baru gabe nong isom mahami sudi enggak iso kaula hula muna kapasu-pasu enggak sampai sudi tung na hami pe utusan sian kapangarato nong adisom mahami sudi amang gabe jadi tulang nami pengantin teh tu bere nami idora alan emang guru do nakingan saya salah-salah jadi na berjolo ba selamat berbahagia ma bere senggi ma tuju ke depan na toro hato pamu dilili ador munate saya lo tulang tung na di pangarato ape amonongan saya pas mamu di pangarato muna lo jadi dokon nami do songon nilok nina tutu-tua Aduh teh. Bintang narumiris. Ini lah kayak ini kita kedok orang baru. Bintang narumiris Oguna Sumorop. Jadi anak pedi hamuriris baru bedung tol. Lo podok. Matu. Boleh ate mau. Amu amang dohot amu ina bege jalan tangi homa. Tahu poni guru tante amulan si soli mangaratai. Di parkelemon tadok raja nagabe jalan amar sahalai. Di mama anak nai di mana boru nai sabulu si madumi. Ai raja ubi doang gosiak kangen si raja biak-biaki. Seribu raja doang kopai dua anak nahona lagai. Lipo mulana doang kopai toru anak nasi ditongai. Segala raja angginina sirau raja ini masih apurani. Ai bidik laut do boru siap kangen nalaho tubuh nalai. Boru parebe do boru pai dua
Horas. Sadet nama ropung nama hula-hula nakpe si benan tanga susadia. Alania karazanami. Patur hamu mazonyan barisan mona asarozo hami marsoba. Maradupuk kamu akaupung akatulang. Ada nami. Ala neng Roma hami marsoba tuak kadopung ona katulang. Saluhna bajo godak sobai.
musik. Hatani na dua-dua do naman dok. Tioin na tao toba. Tiwad doay mata. Baik ko na si Tio, los hapehon huhasa tanah. Baik naman. Losong ni mak dihamuna tulang nami padiangan dohot habiahan ala hamu mana lau mangopa non anak napinpus menomor tongan ibagas upasata mima sonlare tikiot tu hamuna hula nami tulang nami padiangan dohot habiahan. Kami si Jalo titip marakuk manang hula-hula muna padiangan habiahan songsongoni nang dohot yakka tulang nami ungaredi hami dison. Gabi. Ala hami mah songon sebenarnya bolo di pejolon na kingsong kata perjolon na dok nyamang baru nami hami do nya perjolo. Ido. Alai anang unang gabe dua heli holo di pejowo di hami. Gabi. Hami mah nama di puli dia kaulonon ala hami do to. Nama puhor sudia ka pasu-pasu martongan. Olo. Tarsongan ni mang boru. Gabe. Jadi gabe majalah horas. Maliate mah. Na perjolo sahali maliate mah di Tuhan. Di Leon akka tiruni pikiran apalagi mana mga ramoti akka daulaon dihita pala di opason. Boy mulai siya na mamuka. Sapi na humangujungi dangadong akin ahurang jala totok kita di bagala sa seniroha. Ido. Alaima perjolo tapasahat mau liate butuhan ni. Alanima. Ima tutu. Sidohonon nami. Dihamu bere nami doho boru nami. Kurasa asa hira ados udah pai majolo hata sakababa. Olo. Menabay tutu tong muse. Mulate mari kita saluna talbuma di pagdikian dari nagogon belas neroha alai saotik diamunan namalo nami adong saotik tangiduan taluma ditekan sama maranggi taluma dihitan sama hula-hula baru soni manang geleng nami semua orang Gabi. Mana tahu ya dong kena hurang dak kapangalaho lamar hula-hula baru. Jadi asa ya dulu kami jawa mata debata asa marite lelu nami. Saluna ya ka pasu-pasu nami. Tuhan muna geleng nami. Asa debata masapon nak tutikin ayut. Amang nol nami. Nama lo nami. Ba jama. Ado lo jama mata debata. Nung sahabe alu nami amat tadi bata. Ang yaman non dia kahata pasu-pasu tugaleng nami sa luhu nai gabe makolas ni roha. Ima tutu. Jadi dohonok kuma talbuma dihoalek dohito baru. Di basi kioma rohami akatulang muna pasaton. Marhite akka ulis toro rabbo. Do marhite akka tapas pasuan. Talbuma dia muna dua. Melohami hula-hula muna nungatung las rohanami. Ala nga jumpang akka serpa itu di muda. Lo tulang nemo. Jadi lanima dohon nami dia muna dua. Pos doranami sebenarnya boleh dia muna dua. Alana ubereng sian wajah muna boda mo masya jajua na kanong urangi. Alay, adong alay na. Unang mauduku, unang madirikaku. Mula madirikaku, olo do pakpas padopakan. Mula mauduku, mula madirikaku, olo do tatutuk. Nahuro isi marhite ng markeluarga mo. Molo pe uduk dinasang gulumuna pasat tamu mahutuan ni. Molo pe dia kalas ni roha digak dia kang ulumuna
Tetong ma pasat tamu Tuhan ida dohonon nami. Marhite diakka alu-alu tamat tadi bata salu na isahapod day talbo ma di totongan keluarga muna. Jadi mula kami hula-hula muna basadok sepas-pas Tuhan ma salu nay talbo ma di wasaryon nung ngabego bihata pasu-pasu talbo ma di totongan na dua basadok mula kami non manipuli salu na dekata pasu-pasui dekok kamu menon martungan di jauh. Iya, matuto. Alay sebelum atas tetapi dobe hata pasu-pasu saotik donok gudon nala naman buhape dakan kelugaron arong don na hurang arong na lobi sabulan maberku utak tahun nete bona sida pehami takugora mujabu buhape no ate baru teh enggak nung ijabu de katulang nemo jadi papanya dan tekan rohana abi don yan isi saya mau tengkoraja roh mujabu kasih si mamang mangudang lasi yang mangudang kan bukan mama ahainon agar-agar isa bukus o may kami sa Jakarta na mo kat tapoy do idok tong jadi molon na hamu pinasirap ba malate ma mulahay pinasirap malate ma alay dohon nami molo pe nang mulka menon pasti do ikoroda matungan ibas nami ate olo tulang nemo jadi sa kanima sawan hata ni pasuk-pasuk ma dohon nami tuba ma tuba sikorong di purba dua tuba anak mo bere baru do kamu may totong sarma dua matuto nemo pani mo pagabe tundal sita duan ari mo magabe totong mamu marsipaw doloan lo podo sa solo sa tu parten ni keras nunga sape dia kaulo muna besa do pasat tamok ka ada muna kaula-ula muna sa mau gabian dal sa ma matuto hatai hata bama di tekan marangi Late may damang padiangan. Ina si sana parjongjonga kita di ulaw ni kelekta palagi ma di na mga laboro beretta si Alikon. Mardisiri buluk ko si pata mo lahubugkahon ng kartu de balonomon. Tarlumobi ma di lek kuno ibotok kuate. Tagino mata de bata di ulaw sa darion molo pero miyakon odo de talului do ihasang apon. Unang adok kita wado ulo no roudan. Molo ngaro sila bilabi berarti 12 ni roha. Odol si dohonon nami hata nabi tuhabiab bigyon ni padiangan. Hudok nakingam marga habiak kabi so makatay tangiya mata di bata. Dido lek ko manialek itoku nialek dada si manuk-manuk si botarat dora dada si turpuk si ahuk di lobo di roha. Nahudok kami silek kuda burcu. Dotoy to hasian na marlapatan di sabar jamang padiangan ala na tawar tado na hubenon molo turi-turiam mulai kuwa manialek kuboto hami do hela di padiangan molo turi-turian ni boto nami na hinan huboto hami do boru di padiangan ala imara sakak ni Tuhan lekuna burju parjolo imana borhasya kasyanganon itinggal hodda makolako makokok ya kabere nami opo parmor sa luda ale Roma mata de bata ijujui mapangalak kayo muna dengan roho marhusik tutungan ibagas dami tuhutan negeri libog tuhuta habiahan tulang butik mau sa butik mau son sukum maparibab mileku molo dabo doya ka persaulian dinon hami dak sipajua dak sipangoray jalan dak sipajutui asi marohane mata de bata di palumehom ma siani botok kunami nahinan buha baju may imas sialek naung paho naung ho ripeon nang ira itaw duron na sugo tubagas toro tuani majalo paso-paso padong saripeo. Sidohodok ko tuhole ko na burju. Lumobi ba di ho hasian ito. Sa palapatis patis haliapan. Sa paladong di ulaho apalagi ba di na majalo pasamot. Ulahot takas dala unang iparalangalangan ito da. Nanido ison pe mahudok kami no kataho beren nami. Jol maro madok jol magabe na mardua-dua ko hapon ang mardua-dua padiya si. Habiah si boto waret do jala si boto uhub. Jala dang nahujujuy hami ho boru husitu morangon. Tang nahoray hami. Lugamuro na mga lugahok kamu asoboy hami rajong tong iso padyangan do habiah. Marhite di ulaw ni bere nami anak komon ito. Jadi nami nasu ison leku. Napur dua lalu nasar do ng barita bulong nila perak solo ibulong ni pira
apalagi damang terbarita do ihutaon opo warga. Upertang jopo kami markahabiah di hutan ipo, di naung di beko, di tiki ngulu di abang dahinan lem almarhum amat teti. Mardi sini puluh kibo nakin nodokoni. Martinangi masahala di boto namin na alik nahinan. Martinangi masahala di lem amat teti nahinan abang nahinan. Boy patu-patu pasudi uloros tonak tu ribu-ribuan. Na di doi sileku, siad hami pe hula-hula bakabiahan, dinongi para anak ko. Siya nang kimisteti, nagabi ibayan ni markas tumorang, ngay jalo damang betaringo ulos pasamo be nau pasatami habian hargani leku nakimpe muse dinamat jalo pasu-pasu parlo ngasari peon ima anak no parmemmo cabang tortuari ay jalo damang be ulos pasamot sian raja hula-hula bumbar kasagala jadi marhitay balekku malohami song kabian tang nagabi mana pada pe hula-hula apalagi ma di partong-tong di padangan isok kami habian do na di huton dan hudok kami sileku asimaro amata di mata jupang song na idok na tua-tua hudamang do ibotoku ador haluka tugu-tugu ni lopu ator hatiti do yang tugu-tugu ni horbo pepek saruma tua malekku do ibotoku do lendaro pairing iri papu satu nomor ini satu nomor nono ini malekku atas lolok tua muda cipora pagar di tuam na dua apalagi huborukon jadi mulai tema tuhamu ang baru namin namrambarang kibate depek do horon nami hata hubere ulau sadarion anggora kamuna patore-tore ulau non sudio dang sauto dok tutur mata di parada tadi atong hata si dohonon nami tuha muna terlumobi ma tuha hangkini leku si tumorang amanya lekon dabo sonde do tua atau luka tugu dulu bunak tingate atau tudur pepek sorba tu bakadama lumobi na makalu jahun ulau sadaro di pakateo non satu nomor popu satu nomor popu tutu berek kusona man Alek Alek molo bereng inda basa bata mises samosir molo lihatin na berarti ngapas be jadi ho amang naburju ho utada tangani di asa uro naburju ho itik hadat dana komu be sape hu haduli doliomu dang dama gening na patabu-tabu pegeo patingil-tingil separage aso bagai pege na torbo husak sihon jalo utang jawabi be ako hodol manaburju ho apalagi molo markasagala daw nang igegito si matuamon markasagala maniro deportivo para lahati si bola piling piso si bola joring parhela pinajing do ko markasagala do parbor si boingoy unang gito unang masam-masam jadi naniro iso kami tulang sa mga manabaya tadi tulang nakikapadiangan tulang mo do akar tulang markahabiyahan na rosya sa mosir do na dihuton selamat menempuh hidup baru. Iya. Jadi monosoh ni dok neng basoh sekaposon. Na sogotan di pata amat tapangulari ria lumobi mamang padita dan jari sirang agosos sinirang ni hamatean. Hokok mate sorma tu mau jualan nyaron. Apalagi mari nama bentuk rumah tangga baru. Molo bersama dia halak batak nama do. Hola tolu do para data sedado tamu. Ale pau pas sial amat perjolo rado tamu. Ele berboru so babar ula-ula mana berdongat tubuh. Dengan berdongat kutarate. Orang diroi coba sialidon. Jadi nado ison. Dong do hamin naik tulang bison. Tulang. Hubuk kami do ulu sison. Imba ulu sepalas barat sepalas todi. Asi baru hanya bata de bata. Pinita di ulonon. Idok dan tua-tua. Asa artia mulai hari. Si pahasada pun di bulan. Pinita di ulam monamang doto boru. Dinama bentuk rumah tangga di baru hamuna. Tubuh madi hamu anak nama lomasari. Do boru na boy pangalua-lua. Pinati ko kutur di jolon tapian. Marang tu dia pe hamu merso mangalaka tu si mahmu dapat apa persau dia satu potean ngai pasat tamu ada nago susu de ula muna lumoy mamulai sa bonanari satu akapangolin dia kada poto lumoy mahabit tulang iso satu talu tu pagabian satu perhorasan mata tu siapa ubere do uburu namion bai namang na hopak musik oke sabatu ijolo mahita
tadok tua mata di bara. Ito ala naung dito na ko tuaw tuka bacahe. Jadi rodoaw nakpis halakku mari boto ho nahurak sihat do edam hurak sihat tong lai Bapak Kristin. Ah, jadi di son adong di pasak tuaw dohot para mamu ulusna. Jadi modok di mulia terus kita tua apa tadi bata ala di leo tu kita kesehatan tu di hamu sudi nadong di son. Jadi songonima bere alana dah kita dohodo piau. Ah, dah kita dohodo piau. Nasakabat jahe ro. Au masih matuani abangmu Amadipa. Oh, oke tulang nemu. Au masih matuani abangmu Dipa. Jadi ison di pasahat tulangmu Bapak Kristin ulusna di pasahat lain tong ulusna tuau. Jadi tulu mon nahu pasahat tuho bere songon hatani na tu mahudok balitang mapagabe tumudalaw si taduan. Ari mudo hubereng nong gabe ala sadaro hamuna masih poduluan. Matutu. Ni batikon hujur ma di topi ni tapian. Manak tu dia hamu malak kasogot. Saya di sima hamu dapat tapas saruli. Matutu. Sahat solu, sahat tu betean. Badunga di pasat akka hula-hula muna sudah do akka tulang muna. Sudah hata nadengan hata pasu-pasu. Saya Tuhan taima mangale pasu-pasu Tuhan muna songoni persauliat kita sudah perhorasan. Matutu. Surle,
Gabi. Asabajo godang sobay. Gabi. Terus main songon bintang di langit Pino Parnia
sasok dirahoti Tuhan Yesus. Di bebenangi dohati botona. Una sekot di dalam anu sebelum bereda ibu takut. Kata pasu sian hula-hula una sebelum. Dohot hasi tuan natorok. Mulai siap pengadibaras gagas doron Tuhan nak sampai sikop ke dunia almanon. Sudah akan rata pasu-pasu doh. Jadi lihat kepada kita. Pos rohan kami di halaman itu. Nah jadi jak penemuan sudah akan pasu-pasu. Sah pemerintah ibadah. Kalau itu semangat jalan itu berada kami di Sautulang di perjuangan hagiahan. Papun sudah akan pasu-pasu nang dalam munah. Di bagasan dosa deyon maka di bagas asal tubuh sama juga musik pulang kuku aduhur kyo juga pinota kata pasu sias seluruh dia siap dengan di bagas do sias hak sudah udah do kami pulang muna saya unang membuat jalan unang membuat Marpungan na bunga baso, marga ka matanggiang iturun dari sudah kahak pasu-pasu dohot akka tania nang utalamu sa dalian
Ia pun mulai sahat rumah. Iya mah. Buka tulu hari mah sahat sulu sahat ombatian di pinaras. Unga sahat italohamu pasu-pasu perluasan di pion. Siap tona bagas siutuan. Doa kata pasu-pasu siap tulang lalu situan atau roh berdasar dari dalam. Asli marohani Tuhan. Saya Horas mamu Horas ma jalan sahat ma rupang dari lima sama sakiara tapehon ma jala nusai tapehon asada jadi hari baru asada buah kita dibagas nusaha itu dibagas taboras piri boruta dohon bereta jalan alayan maninum air sudio asa dio atau kemudian bereta dok boruta anak itu alani diamu perbusin nami onda tikina naik kampus dia pasu-pasu nami talo ni berero urunami di bagasan nasa usaha tu persabuhan di lain nami doh urunami sahat tu makunan di bagas main nama musik apa musik Oke, boras piri. Ya, enggak boras piri. Boras piri. Semuanya di kamera ball, semuanya masa nggak
Soalnya dia udah segala. Cara tujuannya kuliah taulung. Soalnya mata lain, ya Allah. Aturannya hingga baiknya maksud tuh maksud perpasangan kalau cepat dulu atau tabur itu terima kalau makatai namanya Nomor 5, rombongan Lila, Perguru, alasan tahu dulu akan masuk kamu mau so? Ini kalau atau sekolah tembak masuk mau so? Atau kami jadi bersaing Iya. Oke. Ini mau suhut. Mau suhut kita. Assalamualaikum. Iya. Oke, kompak yuk, dari kamera yuk, dari kamera. Kompak yuk tangannya. Dadah, semangat tangannya. Dadah. Oke, sarang yuk. Oke, kisbet 3 kali yuk. Kameranya kisbet 3 kali. 1, 2, masuk 3. Oke, selip pandang terakhir yuk. Terakhir selip pandang. Senyumlah. Iya, senyum.